Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw sa Saindugabos Fiesta Official ngunyan. We are monitoring very closely sa ipinagpaluwas na informasyon haliin sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa PHIVOLCS. Tingog kan banuan po ini sa pangarang kambilog na puwersa. Ako po si Pio Fernandez. Sandali po muna. Dahil na kita magparahaloy apudan tamo na si Dr. Cedric Daep. Manong digdi sa nareceive niya to na parang tsunami warning. Digdi sa tuya na ipinagpaluwas sa kan PHIVOLCS. Sandali muna. Tanganing mas malinaw po ini tabi na istoryang ini. Good morning po sa Indugabos. Yan, kung ano mga areas uncovered kani. Igo kitang nako ang dokumento kaya tabi, may nagkaroon ng bitan duman. Mas maray na ang otoridad po ang mag-explikar ka ini. May relasyon sa siring na bagay. Yan, nagre-ring ang cellphone ni Dr. Cedric Daep. And sorry, may kon kayang tsunami warning sir tabi. Iyo tabi sir sige ta. Sige po. Thank you po. Yan, nasa programa kay kan Albayde nako Así, me gusta mi así. Sige, si Dr. Paul Alanis sa tuyang kukontakon. Pero sandali, ibabrowse ko muna ining informasyon tabi na yaon digdi sa tuya tautod lang ha. Kaya kung maghali sa pangarang kabilog na tropa, ako po si Pio Fernandez diyan sa luwas ang Mega Force Patrol, Pading Jim, Pading Jomar, Compadre Ngal, si Chief Jim ang nanginginutan diyan, Joshua Bino, and siyempre si Henry Mata sa Manibela. Sa Control Technical, si Chief Tech Ramir in the house, and then sa IT yaon diyan Jerome Nico Martinez. Sa bayan po kitang nadadangog sa AM Band, Traditional Radio, asin nahiling manadadangog worldwide netwide sa DCGB News Online, Facebook asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Mentras na sa newsroom, yaon dyan si News Direct Mar ang nanginotan walang kapaguran. And siyempre si Angel Mustaza, Jen Matthew Baliran, Madam Razel Cortez in the house. Tinaman si Jen Matthew Baliran, si Jimos Barrios, kasabay si Madam Shia Leron. Ako po sa indong servidor sa radyo, sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Duman kaya sa Taiwan, may tuminama na 7.5 magnitude na linog. Diyos ko, makusugon po yan. 7.5 destructive na po ang kunyang kaan ang ining klasifikasyon kan mga nasa volcanologo. 7.5 nako, sana dainin na nagkadireskwado duman na buhay sa Taiwan tabi. Igo kay kita ding kapot na kunyan dokumento. Okay, sige. Apudan ta si Dr. Paul Alanis. Tabi tibad lamang available si Dr. Paul Alanis kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Yan, dyan lang po kamo ha. Sa tuya ining uugidon na impormasyon na sa tuyang nagkakakuro ang niya na pagkaaga. Dahita po ini tutunungan Hello Sir Paul, Doc Paul. Magandang umaga. Si Pio Fernandez po ng DCGB Legazpi. Yes. Opo.
Doc Paul, pasensya na po. May info na po kayo nung earthquake na nangyari sa Taiwan and the corresponding tsunami warning kung may inisyu nga po talaga? May tsunami warning po tayo pero Oo. limited na po yan sa northern Luzon. Sige. I'll put you, oo. Opo, I'll put you on air kasi Doc Paul para mas maintindihan po ng publiko. I'll put you on air para mas magandang otoridad po yung napapakinggan po. Ano po? Sige po. Sige, mga tugang, si Dr. Paul Alanis, ang ating resident volcanologist dito po sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, Linyun Hill Observatory Station sa lalawigan ng Albay at lungsod ng Legazpi. Doc Paul, magandang umaga. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB. We're on air po sa programang Tingog Kanbanwaan. Yes po, good morning. Opo. Doc Paul, any info na ipinaabot po sa inyo yung lindol sa Taiwan, sabi 7.5 ang magnitude, and ano po ba, may epekto po ba ito sa atin dito sa Pilipinas, and kung may tsunami warning na pinag-issue, kindly expound po, Doc Paul. Bali yung kanina nga pong around 7:58 a.m. meron tayong, well, not yung Philippines, yung Taiwan, nagkaroon ng lindol sa Taiwan. Magnitude 7.5 yon. Kanina nga pong around 8:17 a.m. naglabas ng tsunami warning ang PHIVOLCS. Pero ang ating warning is limited dun sa mga areas ng Batanes Group of Islands, Cagayan, probinsya ng Cagayan, probinsya ng Ilocos Norte at Isabela, yung mga coastline po ng mga yung mga nabanggit na probinsya na yon. Opo. So, nothing has been mentioned sa anuman na area po dito sa Kabikolan, over. Well, hindi naman po yung meron pong lumabas na na tsunami warning, initial tsunami warning na maraming mga probinsya ang kasama, pero that was due to a system error, and naman po yun, correct na agad, binara din agad yung post na yun to limit the areas dun sa apat na lugar na binanggit ko. Ay, opo. Kaya nga po tumawag ako, Doc Paul, para ma-reiterate yan kasi there is a possibility na nag-circulate na yung post na naman na yun. In fact, ako din po, naka-receive nun, na-mention yung Albay, Camarines Sur, and iba pang mga lugar sa sa Bicol na ang recommendation is to immediately evacuate to higher grounds. Now, kayo na po mismo ang nagsabi na system error yun and wala na pong nabanggit dito sa Kabikolan. Wala po. So hindi ko na po babanggitin yung mga probinsya na nun sa erroneous na bulletin na yon para hindi na po dulot ng pangamba sa ating mga kababayan. Yan, opo. So mas maigi po siguro, Doc Paul, ikaw na mismo pakipaulit kung alin na lang po ang lugar na may tsunami warning po dito sa Pilipinas, diyan sa dokumento ninyo. Go ahead po. So ang in-advise lang ng PHIVOLCS na mag-evacuate or move inland yung mga nasa coastline ng mga probinsya ng Batanes Group of Islands, Cagayan, Ilocos Norte and Isabela. So these are limited po dun sa Northern Luzon. Yan, opo. O sige po, Doc Paul, napakaraming salamat at thank you sa information. Mabuhay po kayo sa PHIVOLCS. Welcome. Thank you so much, Dr. Paul Alanis, kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology. So yan na po, tabi ha. Di ba, Chief Tech Ramir, nag-circular na ini ng mga informasyon baga maski sa kunyan sa online na na-mentionar pa yung Albay, Camarines Sur. I-disregard na po nindo yan because ito na mismo, kaya inapudang ko si Doc Paul Alanis, pinautro ta iyan tabi, to allay fears, bata kuan ngunyan baga, piyesta official sa Albay. Sana po, dako lang manag-arantabay dyan sa tuya, Okay. Sige, so day na po, day maning tinarambaga ni Doc Paul na Alanis, so enot na naluwas mananggad, system error ito. Yan. System error, and then nakurihir na. Day na po ning man na lugar digdi sa Kabikulan ang pinag-aabisuhan
kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology na mag-evacuar sa higher grounds por dahil sa tsunami warning dara ka itong linog duman sa Taiwan na uminabot sa poco mas o menos 7.5 ang magnitude. Yan, destructive na yan. Okay. Kasubago, inapudan ko man si Dr. Cedric Daep, kaya lang nagpuprograma sinda sa Albay Day. Yan, medyo maribok dahil kakaintindihanin maray. So, iyon na po yan. Mas maray na ang Fibolks na Chief Tech Ramir ang sa tuyang nakahuron. So, sabi nga ni Doc Paul, hindi niya nababanggitin. Tama man, itong sa mga lugar na enot ng naunang bita na nakasabay sa nagkapirang probinsya digdi sa Bicol, na pipa-evacuar, dai naman po yan. System error daw yun. Maray na aga, Sir Tito San Andres. Ayan, may harapot mananggad sa tuya. Ayan po, system error po yan ha. Don't worry. Kamong tabi dyan ang mga nag-arantabay. Ito, tawagan natin. Tawagan itong content informaran. Tayo nito nagkakahara dit baya. Ining mga kanya. Yes, sir. Good morning. Yes, good morning. No worry po yan. System error daw yan. Sabi mismo kan Fibolks. Opo. Nakaimpake na ko ta sa tropa. Sir Ping, tadagat lang ba kami? Iyo da nga ni. So kwan yan. Nadagog po ni Doso entrevista man. Yeah. Kasubago, opo. Iyo po. Kay Doc Alanis. Di yung tropa ikon gira ibulat-lat gira ray diyan sa mga dapat ibulat-lat. Sige. Sir Ping, salamat sa Thank you so much. update tabi. Okay. Ingat po. Sige, yan mga harapot sa tuya kan development kan bagay na yan. Yugon mo ang dabi Chief Tech Ramir na system error pati o basta disregard na po yan. Kung ikaw kamong magkakareceive ka na arog na informasyon online, yun ang sinasabi nga natin pag-araw kayo ng mga life and death situation, DCGB ang dangugon. Me gusta mi así, me gusta mi así. Ay, fiesta official ngunyan, Albay Day. Proklamado yan kan Palasyo Malacañang igoning orden administratibo kayan na dai pa man tabi pinagigilid. Kaya kada 3 kan Marso ka Abril, Albay Day po yan. Miyerkules ngunyan. Aldaw kasatuyang mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary. Me gusta mi. Padagos na manarig asin makimaherak ng intersesyon sa oral law na pagbuhay-buhay. May novena 5:15 ba yun tabi Chief Tech Ramir? 5:15 PM live yan sa DCGB. Alay dyan sa Santa Rafaela, dyan sa Daraga ang Our Mother Perpetual Help Novena. Ano man nagkasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to ang sa tuyang amigo King Rehinaldo. Happy birthday, Migong King. And God bless you more. All the best and regards sa familia, Migong King ha. Birthday mo pala ngunyan. I-prepare na so pag-sapna dyanin batag. Na ano nga na ito super tibagang sapnao na batag Chief Tech Ramir. So ito bagang pwede mong siraaning so kinudkod na nuyog. Isus, kalibo ba yun? Alaga naman Migong King, happy birthday sa imo tabi. Nagbe-birthday ko niyan si Migong King Rehinaldo dyan sa Bangkerohan. Na sige tabi eto na otronta. Bago kita maghanap buhay Chief Tech tanganing ikwantan ang programa idoro-diretso ta. Igo po ni nangyaring linog sa may parteng Taiwan, 7.5 ang magnitude. Pag sinabi tang magnitude, iyon so fuerza mismo duman sa mata kan linog magnitude tabi
Yan. Enot na nagpaluwas ang gobyerno sa pagikan Philippine Institute of Volcanology and Seismology ning tsunami warning na pinagrectify mismong si Dr. Paul Alanis ang satuyang resident volcanologist kan Fibolx di Albay, pinag-ako na itong pinaluwas kan na opisina ninda duman sa Manila was due to a system error, kaya igwa po ng informasyon na presko na ipinaluwas dai nin kasabay na anuman na lugar digdi sa Kabikulan na pinag-isyuhan ning tsunami warning. Ang nagkakapirang lugaran sa naduman sa may Itaas, sa may Batanes, Northern Luzon. Sa Bicol, no worry po. Dahil ning ano pa man na dapat na ikaadit, dahil ning ano pa man dapat na aksyon na gibuhon, ang sa tuyang dapat na gibuhon, ipangadji itong tinamaan ka na nasabi ng linog na sana po dainin magkadirestrosong buhay imaging propriedad. So, sige po tabi ha. Let's go on with our normal lives. Ingat lang tabi. Ang problema tadig di bako linog bakong tsunami kundi ang init. Nagpapara lang kaw na ang heat index. Iyan po bagang heat index. Iyan so ragang-rang na namamatian kan sa tuyang lawas. Kumbaga so alis nga ubis mo kang init. Yan. And halang ka, minaabot na nin 43 yata yun na may 43, 45 tabi Yan. Diyos marhay na aga. Kay Sir Tony Reyes. Yan. Republic Act number 11119 deklarado Abril 3 kang kada taon non-working holiday sa bilog na probinsya ng Albay. That's the number Acta Republica numerado 11119 na nagmamando na ang Abril 3 kang kada taon non-working holiday yan because of the Albay Day celebration. Yan. Good AM da tabi and greetings to the following April 3 birthday celebrators. Si Madam Merly Mirandilla Caceres. Nagbe-birthday si Madam Merly Caceres. Happy birthday. All the best man tabi, Madam Merly Caceres. Si Aaron Zuriel Abatse kang Sonados Bitano, Legazpi City. Happy birthday man tabi isay mo, Aaron Zuriel Abatse kan Zone 2 Bitano, Legazpi City. Si Engineer Jeremy Longoria kang DPWH. Happy birthday tabi isay mo. And Bambi Segovia kang Daraga Albay. Happy birthday tabi sa Indogabos. Yan, mga pinagpaabutan ng greetings. Ito pa, naka-tune in sa DCGB. Poon kay ito sagkod ngunyan. Sa emerhensiya man o mga social issues, permi naiinot kamo. Kaya updated kaming mga paraan tabay. Sabi ni Mary Ann ng Barangay 8, Bagong Bayan, Legazpi City. Maray na aga tabi sa mo, Madam Mary Ann kang Barangay 8, Bagong Bayan, Legazpi City. Salamat po sa pagtitiwala sa DCGB. Yan. Sige. Maray na aga kay Maricel Detesio. And happy listening da kay Ate Arlene Buda kay Cha Merly Pubokan. Sige, igwa na kita nin mga bulos ning informasyon muna dyan sa luwas. Isihon ta daw ang darang report ni kumpadring Al Armario dyan sa iyang location. Nagpupuunang init tabi. Halikay-likay kita. Kumpadring Al, what's happening? Good morning. Good morning, Pade. Kung oras mo na. Yan ang reaksyon ni board member Dante Arandia sa informasyon na saro man siya sa may death threat o patakot sa buhay kasabay ni Alwin Nimo.
mismong si Alwin Nimo, ang dating kapitan kan barangay Anislag Daraga, nagsabi sa tuya sa DCGB News na sa intelligence information na nasagap niya hali sa yaman ng mga informante dyan sa Laucan Camp Siminola, sindang dua ni Arandia ang target kan mga armadong sospechados. Matatandaan si Alwin Nimo, binalong inambos kanami naging Miyerkules Santo sa may boundary kan barangay Mariawa, nakadulag sa killing zone kaya nakaabot sa barangay Talahib kan Daraga sa Philippine Army Detachment dahil napuruhan dahil kan bulletproof na bihikulo. Iyo. Kasabayan sa raw niyang security as in driver. Ang pagtumod personal ni Nimo, sa raw man sana ang sa iyang duda, gusto sana naman siya pasilensyuhon sa pag-file niya nin kaso sa sarong politiko. Digdi sa Albay. Siring man si Arandia, sa pagtubod personal ni Nimo, iyo man ang rason na ang pagkaparakalkal nin informasyon manungod sa quarrying activities yan sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Iyon ang connect duman sa pinagasabi ni dating Kapitan Nimo. Correct. Iyo yan ang informasyon ni o sabi ni Nimo sa mga barkada niyang intelligence officers sa kampo na nagpapaabot daw sa iyanin informasyon. In fact, duwa talaga sindang target na ko ang istorya niya. Itong mga armado before pa man na nangyari ito sa iyang pagbalong pang-ambos, naghahanap pa nin safe house. Ang mga suspect na ini hali pa daw sa ibang lugar, bako mga taga-Albay. As in, ayun na nga nini, na ang sabi niya, winarningan niya naman si Arandia, considering na informasyon na kauron ta personal si board member Arandia and kuwata man ang reaksyon and pigpaabot ang siring na informasyon. Ang sabi ni board member Arandia, kung oras mo na, talagang oras mo na. Ba, In fact, ang katotohanan palang tulong beses ng inambos, kining si board member Arandia. Talaga? Kan siya kay ito official pa sa Piodoran. Yan. Naging mayor baga siya, naging liga president. Talagang kumbaga bako na bago ang mga siring na informasyon sa iya. Tama na tulong beses na siyang binalong inambos. Sabi niya nga ni, nagadanso security niya kay ito. Iyo, narurumduman ko yan na mga incidenting yan kay to, kumpadring Al. Oo, 2 times siyang inambos siya sa luwas and tinuyo pa sa harong. Kaya kung totoo daw ang informasyon na pero i-verify niya at yung mananggad positive na may mga humors yung na-receiving siring kayan. Kaya gusto niya yan ma-verifikar man sa kampo o totoo and talagang sangon yan, nagiging maingat naman si board member Arandia kung totoo man o bako ang siring na informasyon na nasagap ni Alwin Nimo. Diyan, So yan tabi pa rin, ang informasyon pa, mga follow-up digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa mga istoryang hali dyan sa luwas. Balon tang apudan, kung balon kundi pig apudan niya to, si kinatawan Arandia manungod sa bagay na yan, tanganing igo kita ni continuity sa istorya, maaraman ta kung pwede lamang na makahuro niya to si kinatawan Dante. Manungod sa report na yan ni kumpadring Al Armario na may patakot man uma sa buhay kan kinatawan kan 3rd District. Manungod sa bagay na yan, yan, nagri-ring ang cellphone ni kinatawan Dante baad kung nag-attindi o garing maninikan okasyon kan Albay Day, yan. Sige, nag-ring po yan ang cellphone ni kinatawan Dante Arandia. Makuan niya to ning further statement pa manungod sa siring na bagay. Tabako ini basta-basta kung arog na ka na nangyari digdi sa satuya na may mga pinag-uumaan na sa buhay por dahil sa nasa nagakapirang issues bako man natudan mga albayano sa arog kaining sitwasyon sa arog kaning pasistema kung ning mga issues
pinagdideliverar sa naiyan with exchange of ideas and wisdom. Yan, dahil nagsimbag. One more, may rule baga, apudan mo ngayon 2 beses, pag dahil nagsimbag, dahil yan. Sige, i-try pa natin si Kinatawan Dante, tibaad lamang maakomodar na kita. Okay, kung dahil di ikonta na kay Chief Tech Ramir, tamahanap buhay kita, Yan, sige po ang ring. Yun man tayo, sabi pinaabot naman ni kay Kinatawan Dante. Sabi daw ni Kinatawan Dante, kung oras mo na, uyugon mo. Igo naman managa din mga istorya kay ito pa, kan nakaagi pang mga taon na naambos man ni si Kinatawan Dante pero nakakaligtas tabi. Yan, okay. Halatuntang maputol ang ring, tapos that's it. Mana kita, ma-shift na kita sa ibang tema. Kung dahil kita masimbag, dahil yan kita maakomodar. Okay, sige. Okay, sige. Dahil po nagsimbag ang Kinatawan sa iyang cellphone number. Taon-taon po, tibaad mag-callback. Oras Pilipinas, it's 9:33. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Cellphone! 5 at 10 piso! Daming pa premyo! Lamang ang panalo sa Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenado 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo sa Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. For DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad.
Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plus Alive. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Mayong tusok-tusok. Sa Tabangkan, Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. O yun na nga ang sinasabi ko baga Chief Tech Ramir, nagwagas na sa kunyan. Sa internet itong ipinaluwas kan ABS-CBN na post na kasabay pa yung Albay Camsur. O yun nagwagas na. Oy, they are causing undue alarm. Tabi. Tiba adso nagdadarangog dyan. Kung nagdarangog po kamo tabi, disregard iyan ng mga nagsisirkular ng iyan dyan sa kuan. Ano ba pating mga nagpo-post so mga midbid tama na may pangaran man sa industry. Sus Mario Joseph naman o. Kasubago Chief Tech Ramir na nako naman ini na discuss naman day pa man day pa man. Basta po tabi ha, please kung may mag-post na naman kan sa Facebook na tsunami warning,
na nakasabay pa yung Albay, Camsur, and other provinces sa Bicol, paki-disregard na po yan. Mismo po na taga Philippine Institute of Volcanology and Seismology, si Dr. Paul Alanis, ang satuyang chief volcanologist digdi sa Bicol, sa Albay, nagpahayag, quote and unquote, di ba Jerome, system error iyan kan Phivolcs na nangyari duman sa Manila, and rectify niya daimanin kasabay na anuman na lugar digdi sa Bicol na pipag-evacuar dahil sa tsunami warning pagkatapos na magkaigon ng linog duman sa Taiwan 7.5 magnitude. O day pa nga ni kita 15 minutos nagwaragas na sa internet Sige, ilaog tamo na ang mensahe man ni Governor Attorney Grex Lagman in connection sa Albay Day with Joshua. Go ahead, Joshua. American Governor General with the name of Governor Cobb, or maybe it would be pronounced as Kobe, hindi ko alam po. So, nalinawan na sa mga nakaagong gobernador ng panahon ng Spanish colonization, starting off in 1574 with the leadership of General Jose Maria Peñaranda. So there's really a very important need to educate ourselves. Masinganing ako, I really don't understand what are the reasons how this law came about while you are celebrating Albay Day. Perhaps I would like to instruct our Provincial Legal Officer, Attorney Rubio, to check the journals in Congress. What are actually the overriding reasons na taigogat ang Albay Day? But na ini po sa hiling ko, kay po ka isinebrar. That is why we are here today in this sweltering heat of summer, trying to make sense of what this is all about. Pero sabi ko nga we're on our 6th year, and this is actually the first time na talagang nag-invite kita sa mga pag-iripata sa pagdiserbisyo publiko, araw kay Mayor Pisel, araw kay Mayor G, araw kay Mayor Tatay Nando, kung nata kay Puwan or silang ngunyan to give their solidarity messages. So I think there's a lot of research that has to be done, a lot of information dissemination that has to be undertaken para maaraman taga-boss why, para may passion kita why we're actually celebrating Albay Day. Kung mo po maglibot mo niyan after this ceremony, this very important event marking Albay Day, the SM Legazpi, kung igwatabi ko mong mga events with your family or occasions with them, magabutabi ka mo sa mga para-tricycle, sa mga jeepney drivers, ano po ang Albay Day? They don't even know what Albay Day is actually about. Tingin na aram. Aram sa kanina po, it's a special non-working holiday. At aram naman ka po sa mga Pilipino, pag tinara mong holiday, it always has a positive impact. A holiday pagka. Pwede ka magkaingaso, and as special working holidays go, aram ka po sa voluntad man na voluntad ang pagloob sa mga pribadong pag-iisleyo para matakwan ka additional na 30% na sweldo mo kanal taon na ito. So mga tugang, see that as it may, it's very important to look to our past so we can be able to chart our journey for the future. Magayon na po, sinarampan ko yung mga solidarity speakers, most especially Mayor Pisel, when she said that we must live in the present. But I remember reading a book, aramdashi na, textbook na ito sa UP, meaning libro ni Renato Constantino. It's all about revisiting the past. That was our textbook way back in college, and sa hiling ko po, there is no substitute to a citizen knowing what the past of his country was, or in this particular case, his or her province was.
for him to chart his own destiny. A lot of blood was being spilled. We were an oppressed people under the Spanish colonizers. And even before the American and Japanese, American colonizers and under the Japanese occupation. Our Independence Day is quite young. June 12, 1946, mga tugang. Although, sa mga Amerikano, pigi-impose nila ang July 4. Sa July 4 po ang Independence Day sa Estados Unidos. Pero President Gustavo Macapagal insisted na kaipuan June 12. In June 12, 1898, in Cavite, Cavite, General Emilio Aguinaldo declared Philippine independence. Kaya nga nito nagkaigwang Spanish Filipino-American War. Nauna siya nito sa tuyang primero. We were the first Asian country to declare independence from a Western power. So, ang uya ko talagang itarang po dito, boss, itang mga Pilipino, itang mga Albayano ang kaipuan bitahol. Next year's celebration, let us study all the past governors, vice governors, board members, leaders of this province who have contributed immensely to the progress of this wonderful place we call home. Let us also make sure that as we celebrate 1574, we do not lose track of the fact na mas importante kung kita po naging independent na in 1946 when we became fully independent and we claimed this country as ours. Mas mula po maging sikat ang mga Pilipino. Ang tatuyang race, the Malay race, I think should be the one to be celebrated more than any other historical figure. I think that is what Albay Day means to me. I might be wrong, but first, that is where your work will come in. Kaipuan mag-execute ang meeting at the soonest possible time. How we will celebrate Albay Day next year because sailing ko, kulang pa talaga ang pagkaaram kang labang Albayano manugod po digdi sa Albay Day. Be that as it may, I would like to thank each and every one of you in your act of fellowship, of your commitment to make this day actually come to pass and to celebrate the same. Dako na ang salamat sa Office ni Vice Governor Glenda, sa mga singers niya kasubago. Thank you very much. Sa brass band, nag-aumputigde, sa Mariners. Dako na ang salamat sa Indo Boss. Of course, sa GRD dancers, thank you so much. Dotties, gawin natin mas relevant ang Albay Day next year. And we comply with the 3-day notice rule imposed with the law in the filing of pleadings para wala po tayong problema na makapunta po talaga dito in person. Si Mayor G. Rosal, si Mayor Fernando Gonzalez, kay Mayor Quezal, wala tayong problema. She will always go out of her way to make sure na makapagbigay po siya ng napakagandang mensahe. That is how my sister is built. A true public servant to the very core. So din ako mga parahatoy, tandaan taga-boss, nakibuhan tayo ng matibay na albay para sa, albay matibay. Diyos mabalas po kasi yung boss. Alright, sabi, Sir Pio, mensahe ni Gov Grix, pero gari nagdarakula sa talinga kan ibang nakadangog, kan mabanggit kan gobernador, imbitado niya pala si Mayor G. Rosal mula si Itay Nando Gonzales. Paano? Tulong siyudad Bagayan. May key cities kan Albay. Yan, oho. So, yung tabi, Sir Pio, so naging mensahe niya, mainitong dito sa may Peñaranda Park, pero tuminindog sa gobernador sa tao kan initan para makapabot man kan sa iyang mensahe. Pero presente si Mayor Crisel, ano? Si Mayor Crisel ang presente sa Legazpi, si Vice Mayor Bobby Cristobal ang yaon. Di ko masiguro Sir Pio kung may representative from Legao City. Pero si Mayor Crisel, ano, Cantabaco. Yan. Yaon mismo tabi Sir Pio, naka-Pilipinyana. Okay. Sige. Alright, tabi. Baka makon mo dyan si Sir Cedric Daip tatapos na mabaga sa pahayag ni Kunyan
ni Gob Grex, ni Attorney Gob Grex, ano? Manong duman sa tsunami warning na daiman kasabay na sa albayta, nagpapara-circular na naman. Iyon na baga kasubago, pigklarar tayan, pero sige pang circular sa kunyan, social media. Kung igwa na siyang ideya ka ito tabi, pinaka-interview ta mabaga si Paul Alanis, Dr. Paul, dahil naman yung kasabay digdi sa Bicol. Madagdagan tapaan pagpakulpa kan sitwasyon sa pagin Dr. Cedric Daep tabi. Roger, pero tabi, should be, magkataraning sindagabos, Taod-taod na kung medyo bakante kung pwede tayo na makuha. Kung mapupwede pa makuha dyan. Ano, sige. Roger, pero tabi, should be, yan ang mensahe ng gobernador, live hindi sa Peñaranda Park, Legazpi City, para sa Albay Day. Joshua Pino, with Boy, DCGB. Thank you so much, Joshua. Hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Kabtangkan pahayag ni Governor Attorney Grex Lagman. Anong advice mo, Chief Tekramir? Isa lang, ano? Sige. Chief Jimmy, si Pading Jomar mo nang akamudaron tatapos medyo alanganin. Baka tapos ikan masunod pagkatapos kang bareta ni Angel, ano? Ibaba mo muna yung telepono, tatibaad maubos yung load natin. May istorya man si Compadreng Jomar Bien, hali dyan sa 1st District, Canalbay. Compadreng Jomar, what's happening? Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Nagpaluwas naman kan sa iyang lado. Ngunya na aga ang kontraktor na may sadiri kang mixer. Oo. Na naaktuaran aligado ni Mayor Edsel Villesa kan Bakakay. Oho. Na nagkapaula nin semento sa sarong salog digi sa may partikang barangay hindi kan nakalis na aldaw. Magigiromdoman pa rin, Pio, na basado sa blatter sa Bakakay PNP, alas 12:30 kan Lunes, kan mag-agi ini si Mayor Edsel Villesa digdi sa partikan barangay hindi going to Bonga, naagihan aligado kan alkalde ang sarong mixer na nagpapawawa nin semento sa sarong salog. Yan. Tulos ining pig flag down, inaprehender kan alkalde. Yan. Dangan inapudan ang Chief of Police, si Police Major Carlo D. Dangan na maghagad ng asistensya na tulos man na nagresponde ang mga pulis asin inarestar ang duwang persona, driver asin pahinante. Dangan mixer, so, iyon pinag-impound. Oho, yan. Sa Bakakay PNP. Sinabi ni Police Major D na na-interview kan di si GB News na prepare na pagplantarkan kaso na pagbayolar sa Clean Water Act. Yan. Nabanggit duman na ang may sadiri kaining iyon German Construction and Supply na pagsadidere kang kontraktor na si Abner Benghino. Kasuod aga pa pigkukuanta nin reaksyon ang kontraktor kung ano man ang lado niya dapit sa bagay na ini. Pigteksta, gabos, apod ko, 13 nag-ata so apod ko, na dahil man nasisimbag dahil lang sa pagtubod ko, ang settings kan phone niya, pag dahil naka-phone book, dahil man nag-aako kaya pod. Auto-reject. Pig-reject. Ngunyan na aga, nag-text back sa kuya si Mr. Benghino para iluwas sa iyang side. Okay. Ang sabi ni Mr. Benghino sa text sa DCGB News, dumakay sa text ko, pigapot ko siya, kung ano ang masasabi mo ano sa imong side dapit sa akusasyon na ito na nga ni paring Pio na pigbanggit ko. Ang sabi niya, bako man niya hinugas ito na pigula, kundi nag-overflow pagtukad sumixer dumana katunong sa truck. Bali nagpatukad kaya bakit paring Pio? Yes. Nag-overflow da sumixer. Tuminunong duman sa may lugar na ito. Sabi niya, kaya binawasan kan driver ki makabangang latas na halo. Under necessity, so driver na magtunong duman sa pantay.
Duman sa pantay na lugar, sa may tulay, sa pantay ito. Naagihan ka ng alkalde. Pinabalik so alulod o so sagurong kan mixer. Iyo. Pinicturan, parang reenactment. Nagsunod man so helper. Tapos dai pinahali hanggang uminabot sa pulis. Nag-escort sa pulis hanggang sa San Andres, pakaula duman sa site, pakaula kay Gisamento, dinara na sa truck sa headquarters ng pulis, tapos priniso sa duwa. So, ang lado ni contractor, kung tama pagbabasa ko, pina-reenact dangan ito pinigpicturan. Iyo man ang sa iyang aligasyon. Oho. So, aligasyon man ni Mayor, naagihan niya ito na nagula dumang Gisamento. Actualmente. Yan. Oho. Pero ang lado kang kontraktor, sabi niya, nagbawas man ang gad. Nagbawasan na man ang gad sa simento, ito nag-overflow. O, dito toong nag-ula. Pero ngayon, kabanga man sa ng lata. Di ba'y admission na nag-ula man ang gad? Ito sabi niya rin bako man nga ito hinugaso, so dahil man dumampigugasan sa mixer, di nag-overflow. Ito kaya, so sa kuyang pagsabot, naghugas man ang pigugasan. Pero lininaw na ito ni Mayor Villesa na dahil man naghugas talagang yahaong pasusiminto sa laog. Pigwawa talaga, nahiling ni Mayor. Allegedly, kasi sabi man kainin ni Abner Bringhino, baka ba, nag-overflow pagtukad sumixer, duman na nakatulong sa truck. Kaya binawasan kan driver, kimakabangang lata na halo. Kaya pag overflow, suminupay, siyempre, ta-overflow nga ni, binawasan lugod ni kabangang lata. Oo. Under necessity so driver na magtunong duman sa pantay. Kaipuhan talagang tumunong duman, tayo na nga nito sa sirkumstansya. Naagiyang ka na alkalde. Pinabalik na so alulod o ito bang so sagurong napigagiyan kan si inalong semento? Oho. Pinicturan na parang reenactment. Human so sayang aligasyon kan kontraktor. Nagsunod man nga so welfare, tapos siya na sa pulis, dinarakop na. Bale iyo man ang side, sabi ko, nagtao siya kan side niya, kay punta man na iluwas na yun, nasa iya man na depensa. Roger, yan, sige. Roger on that. So, kung ano ang mangyari kay ni sa pagplantar kang kaso, sa hindi na yan. Madalaga na so investigasyon kan otoridad, buda so proseso kan hudikatura. Roger on that. Sige. Yan pa rin piyo, nga inabalansean sa tuyang istorya. Although, nadili kisarong aldaw, after kang kadakul-dakul natin kang DCGB News, na makwasulado kasud mismong agang-aga, ngunyan pa sana nag-respond si Abner Bringhino. That's good enough. That's good enough na nag-respond na siya at di sa publiko na ihatag niya to subalan siya dong pagtao kan mag-inibong na lado. Bata matindi yan na ihahampang na kaso man yung violation kang Clean Water Act. Ano? Okay, sige. Sigurado da may sumixer kayo ta ebidensya baga ito. Yan, iyon iso kunyan body of the crime kumbaga, sabi baga sa criminal case. Ayun, sige. Roger on that. So, yan pa di ang follow-up, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa mga follow-up manhali dyan sa Premier Distrito Kanalbay. Dakul kitang mga istoryang maberaltadahan, pati naman mga reports pa dyan sa luwas. Dyan lang po kamo. Tamabareta sa Angel alas 10, tapos masunod si Chief Jimmy Nasalita. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Some energy drinks promise power, but are more like this. What you need is this. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. Now sells for only 17 pesos. New Predator Energy Drink, now available in the Philippines. Buy now at your nearest convenience store for only 17 pesos. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Nasigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang Sendang Clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigtong suwesyon kan Philippine College of Physicians o PCP na mabakunahan asin matawan booster shot bako sana an infants kundi pati na an mga adults kasunod kan infection sa sobra 500 kun sein kadaklan sa mga ini an unvaccinated children may pertussis o whooping cough. So opisyal na payag kan PCP na hadit ini sa nagdadakol na kasukan pertussis cases, mantang ang critical role kan vaccination ang pinaka-effective method para mapreventaran ang outbreak. Ipag-rekomendar kan PCP sa mga aki na magkaigwan in 3-dose primary immunization series vaccine kontra sa pertussis sa laog nin 6 weeks, 10 weeks, as in 14 weeks. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Yum! Ang choice ng barkada ko. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. Farix Vitamin B1, B6, B12. Farix-cited Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang
Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Matapos ang isang dekadang pagtatanghal, muling magsasagupa ang mga pinakamagagaling at mga dekalibreng mang-aawit ng Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang pinakaabangang urumahan, karantahan asin tarabangan. Season 10. Abangan ang mga pinakamagagaling na chikiting sa kids category, ang pinakamahuhusay sa adult category, at ang mga hindi pahuhuli sa pwede pa kami category. Urumahan, karantahan asin tarabangan. Season 10 magsisimula na ngayong Abril. Mapapakinggan live sa PBN-DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Dive, and Radyo Oragon Virac. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Cellphone! 5 10 piso! Daming pa premyo! Lamang ang panalo sa Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenalo 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo sa Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. For DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. May plus ba ka mo sa life? Yes!
Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with grapeseed extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle. Asin sabayanin pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, thank you so much, Chief Tech Ramir. May mga istorya mo na kita dyan sa luwas. Si Chief Jimmy Pading Jim. Chief Jim, thanks for waiting. Pade, good morning. Salamat, Padi. Apresyado ni Jubiliar Chief of Police, Police Captain Brixio Cordoba, and Dispersos ni Police Colonel Julius Añonuevo, and PNP Provincial Director Canalbay, kung saan maski konsideradong harayoon na barangay, an San Vicente Jubiliar, ang lugar na nagkaiguan in encuentro kan uminaging Holy Week, personalmente pigpasyaran ini kan bagong PD sa Albay. Yan. Gustong ipamati kan bagong destino digdi, pamayo kan PNP sa probinsya na yaon ang pulis sa pag-asistir sa mga tao sa pagmantiner kan seguridad asin pasi orden. Dahil manigaran, nagkaiguan intensyon ang mga residentes sa duwang barangay, Piliapas, asin San Vicente, dahilan sa pangyayari kung saan nairido sarong konsyal sa barangay, pero ang latest ang sabi nakaluwas na sa ospital Tabi, Padi. Napagaraman kan DCGB News na ang lokal na gobyerno sa administrasyon ni Mayor Jorim Arcangel, MSWD, magin ang DSWD region, dahil man nagpapabaya sa pagreparo, asin pagpaabot nin asistensya ayuda sa mga residentes kana duwang barangay. Kung matatandaan, nag-iribakwar sa covered court sa barangay hall, pasado sa alkalde, kana Jubiliar, Mayor Jory Marcangel, na initial nagpadala na nga ni siya ki mga baro-baro na pang-oral daw kana mga tao duman. Yan. And susog sa informasyon ngunyan ni Chief of Police Brixio Cordoba, supposed to be kaso hapon may mga taga DSWD mapasyar sa Jubiliar pero dahil nalawos, ang sabi baka sa aga mag-ilawos plano na pagpasiring duman sa San Vicente, and posible igwanin mga tabang na ipapadala manduman sa mga residentes sa nasabing lugar. Yaong paduman kumpadreng Jimmy sa mga nag-iribakwara, no? Ang sabi sa pakipaguro niya to through cellphone kay Mayor Jory Marcangel, pagbanggi, nag-iwas po kumbaga personal precautionary kan mga pamilya, pagbanggi daan, nagtuturog sa mga covered court o kaya barangay hall, and pagal daw, nakakauli. Aha, yan. Oo, ang informasyon na gari may mga operasyon pa sa nasabing lugar, parte gayod kan paglalapag katong mga naka-enkwentro kan mga soldados ka nakaagi. Kundi ako nasala kan Webi Santong Banggi Tabi. Yan, ano? So yan ang sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Hali dyan sa 3rd District kan Albay. Ano? Sige tabi. Yan. Uy, tabangan tan publiko ta. Sige na ang wagas kan tsunami warning. Sa bagay yung ating sa online man tabi paki ko na lang po ito,
sabay na ta. Nako, gulpi na nagkakuro niya sa to. Ay, nako. Sige na papasa pa. Papost pa po sa Facebook na yaon pa so albay, so kamarisor. Day na po yan tabi. Day ning ano man nakasabay digdi sa Bicol, sa tsunami, warning na pipaibakwar tabi. Ano po? Day na po yan kasabay. Day yan kasabay tabi. Ano? Yan. Sige. Sandali muna. At ito. Kanta natin si... Ay, susatuyan ka no si apa nata si Chap ano si Chap ano kung kita si Sir Julius na manahan gunmuan yagan tanakahuron ta kasubago si Paul na Alanis mismo nadangog nindo system error sabi ni Paul Alanis, Dr. Paul Alanis mismo kang P-Bulk sa yan ang DCGB News Online iguana kayan tabi ni news na system error po yan. Ito ang i-share tabi nindo. Yan. Isus Marios na pangyari. Sa ibang mga nagsishare, midbid pa niya to. Ito na, pinagko na ni Endimar. Yan o. Ini ang i-share tabi nindo na kan iniong P-Bulks akan DCGB News Online. Salamat Endimar. Yan. Dai po nin kasabay dyan na ano pa man na kunyan. Sandali mo na si Chap, si Sir Julius na manahan nagkakuan kita paano sandali ta kanta. Ay sa Chap naputol. Okay, sige tabi. So yan po ha. Basta yan ang i-share nindo yung sa DCGB News Online. Tanganim counter po yan na sige ng circular na yan. Sige circular. Naku, nagkakapira na nag-apo sa to. Kikururab na. Igong taga First District, igong taga Legazpi. Ay, sus Mario Josep po. Magdangog nga ni sa mainstream media. Ay, nako. Good morning palang tabi dyan sa mga yaon diyan sa Kalinga ni Loria. Yan. Igo kitang nako ang informasyon na igwang mga independent survey firms na naglilibot-libot manig sa segundo distrito, nag-aram kan mga pulso sa ground. And ang mga initial na results by the numbers is parang leading si Kaloy Andes Loria by 2 digits. Duman sa mga nagbuburot pang pangaran duman sa mga nagbuburot pang pangaran na posibleng magralaban-laban sa pagka-kongresista kan segundo distrito kon Albay. Ang sabi leading by 2 digits si Kaloy Andes Loria. Yan tabi So ang sabi kan grupo kan Kalinga ni Loria. Inspirasyon iyan tangani na sustiniran ang pagtaonin ko niyan, ang pagtaonin magakanigong serbisyo sa abot kan makakaya. Kalinga diyan sa segundo distrito kan Albay. Kaya digdi sa segundo distrito kan Albay. Leading daw by 2 digits sa mga initial survey. At siyempre, igobagaanin mga nag-aaraman kan pulso kan komunidad. Kung inian pagbabasaran, dakol na trabaho ang dapat nagibuhon pa kan Kalinga ni Kaloy Andes Loria. Leading by 2 digits ka, gustong sabihon dapat imantinir ning todo-todo ang pagtataon ng iyan nin sabi na nga ni pagriparo asin sustiniran ang arog ka na estado. Yan, so that's it. That's a good thing na it goes to show na igwanin mga nag-iindikar iyan na igwaning interest sa tuyang yan ang mga nagkakahururon, nagkakaigwaning interest to try sabi na nga ni ang bagong manaputahe lamang, bagong pangaran, bagong putahe kumbaga, bagong nag-offer nin serbisyo. Yan. Well, natural yan. At sa kahalawin, sa history nin politika sa inman na lugar digdi sa Pilipinas, paminsan ang tao, kumbaga, minahanap man nin pwedeng alternatibo
Sa kahaluyan kang panahon na bako sa na itong suma nagkakadarangog nangaran baga sa politika, there will come a time talaga na naghahanap ang tao nin possible alternative. And binaburotwa iyan talaga, minaburotwa. It's the natural course of event, tabi. Yan. And in which case, yan na sa segundo distrito, sabi naglilid ang si Kaloy Andes Loria sa mga survey man, independent survey na yan, tabi. Tara mo, nagigibo yan Ang mga mag-inibong na lado, nagigibo po yan ng survey. Scientific survey. An sa indang grupo. Tayo man na pigbabasaran nila kan sa indang mga aksyones man sa inda man na urual daw na pag-assess kang sitwasyon. So, yan, mga initial na informasyon po. Ang sabi kang grupo kang Kalinga de Loria, this is an inspiration and this is a challenge na mas lalo pa na idiretso ang momentum. Yan, tabi. O diyan po, tabi ha. Good morning dyan sa Kalinga ni Loria. Kaloy Andes Loria, tabi. Yan, po. O ikaw nini, salamat and dimar. Yan na. So, kung kan P-Bolks, iyon na nang i-share, tabi ha, sa Facebook. Bako na itong yaong paso albay na sige nang kunya sa tuya sa Facebook. Ay nako. Kaya diditan na lang pipagi tabi sa radyo. Po. Yan. Dahil po kasabay ang man na lugar na digdi sa Albay o sa Bicol. Digdi sa DCGB News Online, nara Endimar. Piglinaw kan Fibolks na system error ang nagbutwang impormasyon na kasabay ang mga costales areas kan Albay sa iba pang probinsya kan Bicol region na mag-evacuar sa higher grounds darakan tsunami warning matapos ang nangyaring magnitude 7.5 earthquake sa Taiwan. Sa entrevista kan DCGB News kay Fibolks resident volcanologist Dr. Paul Anay, system error asin dapat ikaaditan publiko partikular na sa Kabikulan. Piniluwas naman kan Fibolks ang paglilinaw na konsay ng mga residentes kan yan. Ang piglilinaw na konsay ng mga anigwa asin ini Batanes, Cagayan, Ilocos, asin anigwa sa naning tsunami warning. Daining man nakasabay na probinsya sa Bicol. Yan po tabi ha. Yan ang kwan. Nahadit pati so aki ko. Yun na sinasabi nga di baga. Uyugon mo iyon na. Okay na po. Yan. Sige po. Yan. Sige tabi So yan po tabi ang mga istorya pa niya to dyan, ining sugrupo daw ni Kalinga, Kaloy Andes Loria is sa mga independent surveys na nangyayari, nafi-feel kang ground, sabi na nga ni, kumbaga minahanap ning alternatibo, bako sa mga dating kakadarangog na pangaran sa politika, sa kargong pagka-congressman. And yun, naglalataw by 2 digits ining si Kaloy Andes Loria. Yan. Meaning to say, halangkaw na po ang level kang awareness kan komunidad na igwang alternatibo na namumuyahan. Yan ang mga gustong sabihon kan because sabitan na nga ni ibaga. Sa istorya ng politika digdi sa Pilipinas sa inman na lugar, sa halawig na panahon na nagkakapirasan ng apelyido, familia ang naglalataw sa politika na minasirerbe na nailihir, there will come a time na magsasawa ang tao. Lalo kung igonin mga nagbuburot ang informasyon na negatibo sa mga nagtutukaw na mga ilihidong opisyal na iyon perming nadanawag na pangaran, minahanap ang tao ng alternatibo. That usually happens in the long run. Digdi sa segundo distrito, yan nag-alternatibo baga ining si Kaloy Andes Loria. So, igwa ning momentum by 2 digits basado duman sa informasyon na sa tuyang nakakalap na diyan sa mga independent surveys. And nakukuha ang tama ng reaction ang grupo ka na narakaloy. This is ngaya a challenge. Ang araw kaning indikasyon. Challenge na isustinir asin mas lalo pang ilangkaw ang level kan pag-opresir nin tamang serbisyo. Yan. Buda pagkalinga sa familia.
Bako. Madali na pa no, Oktubre. Filing na kan certificate of candidacy. Ang iba ka ang tabi, Chief Tech Ramir, ng mga grupo, istabilisado na ngunyan. Pag abot kan kang filing of certificate of candidacy, kunya na sanan, ma-review na sana kan mga lugar na dinuman ninda, mga leaders ninda, organisasyon ninda. And pag campaign period, pasiguro na lang yan. Tapos na sa pag-organisar, tapos na sa pag-review. Pag campaign period, susustinira na sana yan. Na ground tabi, nasa indang pinag-istabilisar. So yan tabi mga latest man, digdi sa Segundo Distrito kan Albay, yan na grupo ni Kalinga ni Loria, Kaloy Andes Loria. Ganbanwaan. Pwede na kita, Chief Tech Ramir. Basta uliton ta tabi uliton ta. Sa informasyon na ipinaluwas mismo kan FIVOLCS, sa paagin Dr. Paul Alanis, resident volcanologist, kan FIVOLCS Observatory Station Linyon Hill, Albay, Legazpi City, dainin man na probinsya sa Bicol ang kasabay sa tsunami warning. Dainin dapat na mag-evacuar. System errors inot nang nagluwas na impormasyon na may nakasabay na mga probinsya sa sinlugares sa Bicol. Dain na po nin man nakasabay na lugar sa Bicol sa tsunami warning. Salamat kan sa idong pag-antabay, mahal namang Diyos ang magbantay. Masunod na po, dahil magharali, tulos ang samuyang matindi. News Director Mardela, ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kan